ništa sad još nemate. Samo si prvo nazdravili, živio to malo, sam mislio. jesam ti nalili Coca-Cola. Ja sam vidio da se vino natočil, ali nisam vidio. Dobro, nalili i otrova malo. I otrova malo. To da se sprazni ta kampica, više neću Coca-Cola, sam dalje pil strajt. Živio. Bog te poživio. Živjeli. Popite si jednu za nas starce, kaj se vas ovak zabavljamo. A mi nalevamo Coca-Cola pa velimo da pijemo vino. Sad jednu za one iz Južne Dalmacije. Pelješac i Korčula. Je. Dego. Ćemo jednu onu iz Zagreba. Zagrebačku. Gedor. Gedor, ne može. Bledi je mesec hodio po krovu, a ja sam popeva petkicu i kak taube kada mi sretni smo bili z jednega peharčeka ljubav smo pili i kak taube kada mi sretni smo bili z jednega peharčeka divince smo pili. Bledi se mesec za oblak skriva, a ja sem s popetkom dragu doziva i kak taube kada mi sretni smo bili z jednega peharčeka vince smo pili i kak taube kada mi sretni smo bili z jednega peharčeka mi ljubav smo pili. Ajde, sad Molim.
kad te vidi na sokatu, poznajem te po koraku. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce tuče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce tuče. Kad te vidim na ulici, poznajem te po suknici. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce puče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce puče. Kad te sretnem usred polja, ljubit ću te dok me volja. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce tuče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce tuče. Kad te sretnem nasred puta, ljubit ću te po 100 puta. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce puče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce tuče. Šta ćemo sad? Dobro, samo bomo popili jedno. Je, samo, ajde, živjeli svi koji gledaju skup s nama. Živjeli! A ako ne znate kaj mi pijemo, sad ću ja vama pokazati. Ovo je bijelo vino koje se zove Penfold. To je doktor prepisao to vino meni. A ovo je Meni je crno vino, prepisala korona. isto se zove Penfold. A korona mi je prepisala. Je, živio vale. Bog. Bog poživi svakoga ko nam natoči vina rujnoga, a i beloga isto. Sad moramo smisliti kaj Idemo mu ga, dalje pjevati. mi ga bomo pili. Može. Mi ga bomo pili, pili, mi ga bomo pili, pili, mi ga bomo pili, aj do zore. Mi ga bomo pili, aj do zore. Nej, pappa brutta, brutta, nej, pappa brutta, brutta, nej, pappa brutta.
čuju iz D-dura.